Timaq awakne saq araq leq dalem kubur. Jari mengenai keadaan datu gamaq awak, kire-kire masih keinget de waktu te saq bareng-bareng irup leq bau dunie sino? Ya, base terus saq muni tipaq jasad saq araq leq dalem kubur niki. Setelah kita dipisahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari muka bumi, sengaq sawaqan peseangin ite, sawaqan pisah ite side Allah Subhanahu wa Ta'ala leq atas dunie tuh gamaq awak. Maka tinggallah engkau seorang diri berbaring di rumah yang amat picik sekali. Duh, gamaq awak, ie ongkat Rasul siqmu. Jari setelah ite tepisah leq bau dunie side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan keadaan termaksa mesaq-mesaq de saq tidur leq dalem kubur saq luar biasa sepi mimit, saq luar biasa peteng aduh gamaq awak. Mbena sempit, mbena beci, ie ongkat Rasul muni tipaq jasad mesaq. Dan rumah tempat tinggalmu sekarang ini, rumahnya segala penyesalan. Nah, sekenoan juaq ongkat Rasul saq muni tipaq jasad saq araq leq dalem kubur. Nah, jari leq saat ini ie tao de maklum atao de tao ie duh gamaq awak. Kuburan sine ie siq taoq nah dateng selapuq penyesalan-penyesalan ie ongkat Rasul muni tipaq awak manusie. Setelah ia berkata demikian itu, nah, jari sawaqan saq muni tipaq jasad nah saq araq leq dalem kubur roh sino. Kemudian pergilah ia meninggalkan jasadnya serta ia menangis. Nah, jari saking sayang tipaq jasad atao kelopusne mesaq roh niki. Ie taoq nah saq bilin jasad saq araq leq dalem kubur sambil nah saq nangis luar biase siq ngangen awak atao jasad sino keadaan leq dalem kubur nah sino. Apabila setelah 5 hari 5 malam namanya. Ucap ceritene malik apabile nah mauq 5 jelo 5 kelem saq ninggal dunie. Maka berkata lagi rohnya itu bagi Tuhannya. Nah, jari apabile malik nah mauq 5 jelo 5 kelem saq ninggal dunie. Malik nah doang saq nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, ya Tuhanku. Nah, jari ongkat nah saq nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, ya Tuhan kami. Izinkanlah olehmu bagiku hingga aku lihat lagi jasadku yang berbaring di dalam kuburnya. Jari ongkat saq nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sawah mauq 5 jelo 5 kelem. Eh, gamaq Neneq kaji, ijinang gamaq kaji, adeq kaji mauq ziarahin awak kaji saq araq leq dalem kubur, ya Allah. Niki basen saq nunas ojok Deside Allah Ta'ala. Lalu diizinkan Allah Ta'ala baginya. Nah, jari dengan sifat Rahman Rahim, kasih sayang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq selapuq panjak nano, akhirne teizinang ie siq lalo ziarahin jasad nah saq araq leq dalem kubur. Pergilah ia melihat jasadnya dari tempat yang jauh. Sampun teizinang siq Deside Allah Ta'ala saq lalo ziarahin awak saq araq leq dalem kubur, akhirne roh niki saq mulai berangkat. Sehingga sampai bau pendukna, bau seriukna, bau ngidekna, jasadna saq araq leq dalem kubur saq leman jauh. Dan dilihatnya telah keluar daripada lubang hidung dan daripada mulut dan dua lubang telinganya itu air, danur dan nanah. Nah, jari saq wa'an saq mauq lima jelo lima kelem saq ninggal dunie. Nah, jari leq waktu nike, ye tao ngesaksiang keadaan jasadne roh niki saq araq leq dalem kubur. Mulai sugul darah, mulai sugul nanak kance selapuq aiq awak, aiq tulang, wah mulai sugul lengan biwih, lengan dua luang idung kance dua luang telinge niki. Lalu menangislah rohnya itu dengan tangisan yang amat sangat. Nah, jari berembe ndeq gen nangis, saq bau saksiang, bau gitaq langsung keadaan awak saq araq leq dalem kubur. Saq mulai sugul dare, mulai sugul nanak kance aiq tolang, selapuq saq sugul lengan biwih, lengan dua luang idung kance dua luang telinge. Ie sebab musabab ndeq tahan diriq roh niki, sehingga luar biasa tangisne karena asiq pedeq bekangen sayang tipaq awak saq melo sengsara saq araq leq dalem kubur nani. Seraya katanya, "Hai jasad yang sengsara." Sambil basene saq muni tipaq jasad nane saq duh gamaq awak ne lalo sengsara nde leq dalem kubur sini. Masihkah engkau ingat dikala kita hidup bersama-sama dahulu di muka bumi? Nah, jari basen roh saq beketuan tipaq jasadne saq araq leq dalem kubur duh gamaq awak. Kira-kira masih ke nginget de waktu te saq bareng-bareng irup leq bau dunie atas izin dan kehendak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah kita dipisahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari muka bumi. Sengaq saq wa'an pisah ite siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bau dunie duh gamaq awak. Lalu